Ашықәсқәа иниаҟьаны ицо аԥсаатә еиԥшуп. Урҭ зегьы ҵакык рымоуп, џьабаала иҭәуп. 70 шықәса иагьмаҷым, иагьырацәам. Имаҷуп, избанзар ианиасыз убаӡом. Ирацәоуп арҭ ашықәсқәа ирылагӡаны ахҭыс рацәа ахьымҩаԥысыз. Амилаҭтә ҵараиурҭаҿы даҽа аамҭанык иеиԥшым, аныҳәатә гәалаҟазаара ацны еилыхароуп. Инасыԥыз, игәышьҭыхгаз, зынгьы гәҭахәыцрала иҭәыз, игәырԥшаагаз, иуадаҩыз, даҽазнык гәыӷрала еибаркыз, иахьазы ишәҭыкакаҷу лымшқәа еиԥгало лиубилеи даԥылоит афилологиатә факультет аҳкәажә Диана Аџьынџьал. Арҵаҩра џьабаауп, иагьбаҩхатәроуп, есыҽны аус адулара, амаашьара аҭахуп, агәыбылра, абзиабара ацзароуп. Арҭқәа зегь рыла дҿырԥшыганы, ауаажәлар рҿы лыпату ҳаракны, абиԥарақәа инеимда-ааимдо инаргалаша ахьӡ лчаԥеит Диана Аџьынџьал. Лара анык леиԥш илыхәаԥшуеит. Аиубилиар лнысымҩа ибзиаҵәҟьаны ирдыруеит аамҭак илыцану лҩызцәа, лколлегацәа. Астудентцәа, арҵаҩцәа, аҿарацәа ракәзар, ираҳахьоу, ирдыруа шыҟоугьы, ирзымдыруа рхазгьы хра злоу алкаақәа дзырҟаҵаша афактқәа маҷӡам. Диана Серапион-иԥҳа лнысымҩа ҷыдала дазааҭгылеит аԥсуа литература акафедра адоцент Адгәыр Какоба. Аҩыза иажәа уи жәҩахыр акыр аҵанакуеит аԥсҭазаараҿы. Уи аганахьала аиубилиар насыԥ змоу уаҩуп. Деилызкаауа, илывагылоу лажәа згәаҿы инаганы илацәажәо маҷҩӡам. Ҳректор, ҳныԥхгаҩы Олег Алексеи-иԥа Гәарамиа иахьа даараӡа игәы иалоуп дахьзымааиз, аха снапы ианиҵеит абра қьаадк аԥхьара. Биубилеи быдныҳәалауа ибзиаӷьасшьоит, ҳаҭыр зқәу Диана Сарапион-иԥҳа, агәабзиара зҩыда, аҭынчра, аманшәалара, агәалаҟазаара ҳаракы, бнапы злаку аусқәа рҿы ақәҿиарақәа. Аԥсынреи аԥсуа жәлари брыгымзааит, быԥсҭазаара касышла имҩасааит, бхы-быхшара, бмаҭацәа рыгәҭаны. Адунеи дуӡӡа, адунеи ҭбаа ихьыӡ-аҵанакуа зқьыла иҟоуп ауниверситетқәа. Убарҭ ауниверситетқәа рҿы џьарагьы иҟаӡам аԥсшәа акафедра. Диана Серапион-иԥҳа бахагылоуп, беиҳабуп. Убри акафедраҿы аԥышәа еиԥш, агәыцә еиԥш убра балагылоуп, гәык-ԥсыкала ибыдысныҳәалоит. Дызлаздыруа аиҳәшьа бзиа, ан бзиа, аԥҳа бзиа, ауаа дуқәа драаӡеит, абри ижәдыруазар сҭахуп, дышхәыҷыз аԥсуара, уажәы ауаҩы аԥсшәа сҳәоит ҳәа даԥсуахаӡом, абри данхәыҷыз лгәы аҩныҵҟа лхааны иҭарҵеит дшаԥсуаз. Убри усҟан ианҭарҵа, лыԥсы ҭанаҵы, шәышықәса гәабзиара Анцәа илиҭаа, абри лыман даауеит, убри азыҳәаноуп иахьа апатриотцәа дызрылагылоу. Ауаҩы инысымҩа еснагь икаххаа шәҭыла иҭалаҳаны ишьҭам. Досу изшоу ауадаҩрақәа, агәаҟрақәа дыриааины дцалароуп. Зус хырҳаганы иззеиҿкааз, хымԥада, ажәлар рыгәҭа дныҳәоуп. Лыҭҵаара ҟәышра згым анарха дуӡӡоуп. Ус, ажәак, ҩажәак рыла ахҳәаа узыҟаҵом. Иаԥхьахьоу насыԥ имоуп, иамыԥхьац насыԥ изыԥшуп. Имаҷзар ҟалап абас аразра зыблақәа еснагь ихыҳәҳәо. Сара хаҭала Диана Џьынџьал-ԥҳа дыздырит. Ҳарҭ арҵаҩратә институт иҭаз астудентцәа ҳнеит Қарҭ раԥхьаӡа акәны, иагьџьаҳшьеит, иахьа уажәраанӡагьы убри иашьашәало хәылԥазык мҩаԥызгахьоу иҟалап иҳамбацзар. Убри аҟынӡа иҳаракны мҩаԥгаҩыс даман Диана Џьынџьал-ԥҳа аԥсышәала. Убысҟан ақырҭцәа иҳалатәаз лыршанхеит, иџьашьахәыс ирыԥхьаӡеит. Ҳаԥсуа ҳәынҭқарратә университет ахәҵаԥҵәыца адкыланы, ихьыԥшымра азҭаз Сергеи Васили-иԥа Багаԥшь исахьа зну аԥсар ҳәа иҳамҭаны шәаҳҭап. Диана Аџьынџьал аԥсуа литература аҭоурых ахы инаркны иахьанӡа инҭырҳәцааны издыруа, уи аҿиара иацклаԥшуа, иацгәырӷьо уаҩуп. Лколлегацәеи лҩызцәеи еиуеиԥшым азеиӷьашьарақәа лзыркит. Исҳәарц сҭахуп, бара бдипломатуп ҳәа. Шамахамзар, иааҳакәыршан лассы-лассы аинтригақәа анырацәоу, Диана дипломатуп, дызыниаз аконфликт иарбанзаалакгьы абжьаҟазара адипломатцәа раҵкыс илылшоит. Убри бара лахьынҵаны Анцәа ибиҭазар акәхап, ус схәыцуеит. Сара ибзеиӷьасшьар сҭахуп агәабзиара, насгьы издыруеит бан ирацәаны ақәра нылҵеит. Сымҩашьозар, усоуми? Убри, 100 шықәса, убри инылҵыз еиҳаны бгәы ҭбаа, ҳара зегьы, бызҭаху зегьы, бара ибҭахугьы ҳҭаӡарц ҳҭахуп аҟынтәи, ҳахгьы ҳныҳәоит, ус анаҳҳәа. Диана лкәал ҭагылоуп лыԥҳа Есма. Дколлективтә уаҩуп, лыԥҳагьы убас акоммуникациа аганахьала даараӡа иманшәалоуп. 1970-тәи ашықәсқәа рынҵәамҭа инаркны Диана Аџьынџьал арҵаҩра аус лнапы алакуп. Шықәсы рацәала аԥсуа литература акафедра анапхгара алҭоит. Убарҭқәа зегьы ҳасаб рзуны ауп атәыла анапхгара Аԥсны аҳәынҭқарра иреиҳау аҵарадырра зҽаԥсазтәыз аусзуҩ ҳәа ахьӡ ҳаракы зланашьазгьы. Диана Аџьынџьал ллагала шьардоуп аԥсуа ҭҵаарадырреи амилаҭтә кадрқәа реиҵааӡареи рус аҿы. Аԥсуа хәыҷтәы литература иазку лыҭҵаамҭақәа, аус зыдуланы иҭлыжьхьоу арҵага шәҟәқәа, ацхыраагӡақәа уҳәа здыҟам мҩақәҵаганы иҟалеит. Диана аҵара лҵон Қарҭ, Қарҭтәи аҳәынҭқарратә университет далгеит. 8 шықәса лхыҵуан. Аҩбатәи акәу, ахԥатәи акәу акурс аҿы дтәан. Алекциа мҩаԥысуан. Ус алекциаҿы ишыҟалаз сыздыруам, абарҭ аԥсуаа ртема цәырҵит. Ибзиамкәа, иԥшӡамкәа аԥсуаа рыхцәажәара иалагеит астудентцәеи арҵаҩи. Диана знык иралҳәеит, ус шәымҳәан, ишәҳәо закәи, ҩынтә иралҳәеит, хынтә иралҳәеит. Дара ирҳәац рҳәон. Убри аамҭазы лаԥхьа шәҟәы дук ықәын. Ашәҟәы аашьҭылхын, илыршәит. Абри зегь реиҳа харзаманла ицәажәоз, аиқәаҵәа зҳәоз аԥсуаа рзыҳәан лқьышә иаахеит. Лқьышә ианааха, ашьаҟәадабаа лцәыҵуа далагеит. Аҳәҳәара иалагеит. Диана дырбаан даҩызшәа, ҩыџьа лывагыланы адеканат ахь дыргеит. Дыԥсатәуп рҳәеит, акаамеҭ ҟалҵеит рҳәеит. Абас ацәажәара ианалага, Диана даахьаҳәын, дырҿагыло далагеит. Дырҿагылеит, цәгьа 18 шықәса зхыҵуаз аӡӷаб, лан дыҟам, лаб дыҟам, лхала ақырҭцәа анеизо ишцәажәо усгьы ибзианы ижәдыруеит, аиҳабацәа. Убра раԥхьа дгыланы, лхы ҿылхуа. Абри аҩыза ыҟоуп лбиографиаҿы, ус ларҳәеит, дырҿагыло даналага, дара рыбжьы дырмаҷит, ишәеит. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҟны Диана Аџьынџьал лусура шықәсқәа ирылагӡаны дыҟамзар ҟалап абитуриентк, студентк лымкаала зҿлымҳара ззылымуц, лнапы зхьымсыз, адгылара злымҭаз. Убарҭқәа инарҷыдангьы еснагь лылаԥш рхуп лколлегацәа, ҿарацәа, еснагь дазыхиоуп лԥышәеи лдырреи урҭ рыцеиҩшара. Ауаҩы иԥсҭазаара ҵакы азҭо, икәша-мыкәша иҟоу ауаа роуп. Убри даараӡа ихадоуп ҳәа сгәы иаанагоит. Ара ишәҳәаз ажәақәа зегьы-зегьы са сырԥсоуп ҳәа, уи иашам. Убри аҟнытә, абра иҟоу зегьы-зегьы, абра иахьа еизаз гәык-ԥсыкала сыззыҟоу шәоуп. Шәызбар сҭахын абри амш азы, шәыла сҭаԥшыр. Избан акәзар, иҟан убыс аамҭакы, сара ауниверситет ахь схынҳәуеит ҳәагь сыҟаӡамызт. Аудиториа сыҩналоит ҳәагь сыҟаӡамызт. Сгәыӷрақәа зегьы нықәба ицазшәа сыҟан, аха ҳазшаз хәыҷык дсыцхраан, амч алша сиҭан, иахьа абра сахьшәылагылоу, убри насыԥ дуӡӡоуп са сзы. Ҩ-сааҭк инеиҳаны ицоз аиԥылара иацын угәы иҭымҵәаӡо аԥхарра, ахаара, хыԥхьаӡара рацәала амра шәахәақәа реиԥш узырлахҿыхуа агәалашәарақәа. Ҳамҭак аҳасабала иҟан алирикатә композициақәагьы. Диана Аџьынџьал адырра адагьы ашәҟәы иазымҳәо аԥсуа аамысҭашәара агәыҭбаара зҿуҵаауа рыгәҭа дгылоуп. Шьазина Ханагәыаԥҳа, Рамо Камкиа, Аԥсуа телехәаԥшра.